itudlo sa atong manunubos. Amahan mo, anak, sa mga langit. Ay kunang imong ngalan, umabot ka na ang imong gingharian. Matuman ang imong sayuta, maingon sa langit. Naluna mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karon adlawan. Upasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O pili mo kami, ituyan sa pasulay. Tinuloan, luwasan kami sa daotan. Mangayo kami kanang Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan. Katayo sa kanipanahon na aron tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o malasamang samtang nakapaabot kami nga malao mo sa balik ni Jesucristo amo manubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ang himaya, hangtod sa Ginoong Jesucristo, nang ingon ka si mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw kanawad ang amo mga sala kundi ang pagsaligsimong simbahan, Apostolic Catholic Church, o sibus sa imong kabubuton. Katayo sa kalinaw o kayusa, uban sa Diyos, Espiritu Santo Malaeng ko, ikaw nga bari hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanak kaninyo. Kanaasap kaninyo. Ipakita ang ating pag-iniksunay. Peace with you, peace with you, peace with you, peace with you. Atong awiton ng Cordero.